ci criu! Chi Nunzia! A me figghiola! Scamina! E cu li manu va ghiucannu! Vuccazzi tinti! Sulu serra e ammola, sparranu sempri, muti nun ci stannu. E siddu fussi veru, u ruppu 'n gola a mia putissi veniri un malannu. Comu putissi? Siddu va a la scola, fa casa e chiesa, joca e mi fa 'ngannu. Chi pomeriggiu! Matri, chi momentu! Mi sentu finarmenti a brigghia sciota. Turi, amuri miu, chi si purtentu! Ragiuni avia don Ninu l'autra vota. Nunzia, chi pomeriggiu chi mi dasti! Chi duci sti manuzzi joculeri! Chi duci stu profumu chi lassasti nta li me naschi, nta li me pinseri! Don Ninu, chi cummini? Nun scurdari la tonaca chi porti ri parrinu. Così. Lu to travagghiu è sulu cunsulari, no di mannari genti a u pinninu. Chi fici? E quali ventu ti purtau, Vitina? Dopu tant'anni canciasti bulìu. Nun sacciu chi mi vinni stamatina, ma ti vidu chi Rusina avìa disìu. E Nunzia, Nunzicedda, a to figghiora, chi fa? Sturìa, travagghia, ma nun fa nenti. Me figghia? Nunzia mia è iscritta a la scola. Fa scola, casa e chiesa di frequente. Ma ci havi lu zitu? Oppuru è ancora schetta? E quantu voi sapiri? Ancora è nica! Ancora joca cu la bicicletta e pi junta sempri nsemmula a n'amica. Pidala! E si vidissi comu curri! Fa acchiana e scinni nta lu siggiulinu! Chi dici, Vitina mia? Socch'è c'atturri? No, nenti, mi lu mpresta un piddusinu? Dicìa chi li pedali l'havi nsurri e fa fatica assai nta lu caminu. La vitti l'atru jornu, pidalava e cu tuttu ch'era russa, nun si firmava. Te ccà lu pitrusinu, voi cchiù nenti? No, no, grazie, ti ringrazio veramente. Oh, Caterina mia, ti m'aspittavi? Chi fa, 'un si viri chi t'haiu aspittatu? Amuri beddu, staiu jennu a travagghiari. Nna quali jardineddu hai siminatu? E chiddu dû zu Mommu siminavu. E soddi 'un ti nni resi, 'un t'ha pagatu? Ma quannu mai? Di soddi 'un ni parravu. Forza, trasi dintra, scilliratu. Amuri miu, lu sai chi ti pinsavi. Buongiorno, patri. Buongiorno, figghia mia. Lu sapi chi cunzai lu sparacinu? Cu l'ogghiu, sali e tanticchia d'acitu? Lu fici comu dissi lei, don Ninu. Ci desi lu baccagghiu a lu me zitu. Pi veru? E faccilla a lu parrinu. All'urtimu accittasti lu so 'nvitu? Certamente. E si lei m'assorvi sciota, ci giuru chi lu fazzu n'atra vota.